Аӡынтәи аамҭазы Аӡиариҵа аԥшӡара даҽакы иалаҩашьом, уи абаразы арахь ихало ауааԥсыра рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп, Аԥсны ауааԥсыра реиԥш ԥсшьара иаауагьы. Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра аиҳабы иаҳзеиҭеиҳәеит иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Сынтәатәи аамҭа, 25 ашықәса анҵәамҭа хымш шагыз, 28 рзы рыцхә ас ду ирацәаӡаны асы леит. Уи аҩыза ауровень асқәа ара илеиуеит, аха, урысшәала иуҳәозар, поэтапно. Сынтәа ԥшьымш иаанымгылаӡакәа асы леира иаҿын. Убри ишьҭанаҵеит 2 метрак. Уи ҳара иҳанаҭеит аџьабаа, расходқәагьы рацәахеит. Аха ҳтехника, иҳамаз зегьы амчқәа алархәны, иаҳрыцқьеит, хәымш ашә аркны иҳаман, ааишьа амаӡамызт апарк ашҟа. Ҳазҭоу ашықәс алагамҭаз Риҵаҟа ухазгало амҩа аадыртит, илеиз асы амҩақәа ирынган, иқәыԥсан абӷанџьа амашьынақәа анхало уадаҩра рмоурц азы. Аӡиа ахыԥшыларҭа аҭыԥ ауааԥсыра ықәгылан ирбартә еиԥш ирыцқьан. Число 3 инаркны, иаарызҭаху атуристцәа роума, ҳара ҳтәылауаа роума, амҩа иахьа шәанаауаз ижәбазар акәхап, амҩа бзиоуп, ианахәҭоу апесок ақәҳԥсоит, шәкубометрак апесок ақәҳԥсеит 20 мш рыла. Абыржәы иацтәацы еиҭарагь иқәнаҳагеит шәкубометрак апесок. Уи агололиод аныҟоу ҳахь иақәҳԥсоит. Абас ауп ҳҭагылазаашьа шыҟоу, амҩа цқьоуп. Сынтәа Риҵа абаразы иаауа атуристцәа рхыԥхьаӡара наӡоит 6000-ки инареиҳаны, ҵыԥхтәи иаҿырԥшны уахәаԥшуазар, 1000-ҩык рыла еиҳауп. Амашәыр ӷәӷәа ҟамлаӡацт, аха амашьынақәа абри агьежьқәа, абырбалқәа еиқәшәам, инҭахало ыҟоуп, убарҭ ҭыганы иауҳашьҭуеит, егьыс машәыр ыҟаӡам, Анцәа имчала зегьы бзиоуп. Риҵа акәӡам, ауат ҳара сынтәа как тестовый иааҳартит. Аспортсменцәа ҳадҳкыларатәы ауат ҳара на территории пансионата. Спортсменцәа алыжақәа ирықәгыло азаиавкақәа ҳамоуп, группак ҳадҳкылахьеит. Уи сынтәа иҿыцны иаарту усуп. Абыржәы ҳрызԥшуп егьырҭ агруппақәагьы. Ишдыру еиԥш, Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарра иатәу адгьыл ҵакыра инаркны ашьхақәа рҟынӡа иҟалаӡом ашәарыцара. Ари аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу дазааҭгылеит Риҵатәи ареликттә парк абна ахылаԥшра аиҳабы Џьергениа Ҭенгиз. Абна ахылаԥшра аганахьала уи аԥхьанатәгьы иԥҵәаны иҟоуп, ашәарыцара аганала уи ҳалацәажәаӡом. Ашәарыцара атерриториаҿы, ареликттә парк аҿы аанкылоуп. Ара аамҭак амоуп ҳәа иҟаӡам, ара иаанкыланы иҟоуп, иҟалаӡом. Аҷкәынцәа хылаԥшра иаҿуп убри аганахьала. Аԥсыӡ аганала, нерест ҳәа изышьҭоу абри аԥсыӡ анааиуаз, лосос анаауаз, убри амомент азы аԥҟара ҳаман, иаркны иҟан. Аԥсыӡкра изакәызаалакгьы ҟалаӡомызт, абыржәы иааҳартит. Ушьҭа аԥсыӡкыҩцәа бзиа избақәо, каламла, нас инеины иаркратәы ушьҭа азин рымоуп. Уи запрет ҳәа ус акгьы ыҟам. Арахь ихалаз ҳара ҳзыҿцәажәаз аԥсшьаҩцәа рыбжьара иҟан раԥхьаӡа акәны аӡиа Риҵа збаз, урҭ рцәаныррақәа ҳацеиҩыршеит. День назад приехала в Абхазию. Ну, отель хороший, впечатление очень хорошее. Ну и вот приехали сюда, на Рицу. Мне очень нравится, я первый раз в горах в жизни. За большую жизнь первый раз в горах. Озеро Рица, это вообще слов нет. Такая красота. И вообще горы, дорога, мне всё нравится. С женой приехали из Омска, из Сибири. Впечатления грандиозные. Природа очень нравится. В общем, мы достигли цели своей поездки. Нам всё очень нравится. Озеро Рица, вот мы только что приехали, ещё не успели насмотреться. Первое впечатление очень хорошо. Аҳәара рысҭар сҭахуп, Риҵа Аԥсны жәлар ҳтәоуп ҳазегьы. Ауаа шаҟа ирацәаҩны иаауа ҳаргьы ҳҭахуп, аха абри арежим иаӡганы ашә анаҳарко, ашәарҭа ыҟоуп азыҳәаноуп, убри азыҳәан аилкаара аҳәара рысҭоит. Насгьы амашьынақәа изықәтәоу апокрышкақәа зимниқәазароуп, ара шьхароуп. Егьа амҩа урыцқьаргьы, аҵаа ыҟоуп, апесок ақәуԥсаргьы, зегь дара роуп. Центральная дорога еиԥш ара ҟаҵашьа амаӡам, апесок ақәуԥсаргьы зегь дара роуп, зимние покрышки необходимы. Убри еилыркаарц аҳәара рысҭоит ҳабжьы заҳауаз зегьы. Аԥсабара амч макьаназы аӡәгьы дзазымиааиц, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аӡын мшқәа рзы аҳауа аҭагылазаашьа зеиԥшроу гәаҭан, амашәыр ҟамларц азы Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсара аусзуҩцәа уахь амашьынақәа рышьҭлоит. Алхас Ԥсардиа, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.